wananyasi ikao halaya harimwa mdji wa Itsandzeni. Halaya harimwa wananyasi ikao wala harimwa mdji wa Itsandzeni, mongoni mwao ye mwananyasi Yahya ikao ye chanteur mhuu harimwa mdji wa Itsandzeni. Idjo uzise furaha ikao ulo nayo na ila mbano ikao ikapuse wananyasi wa Itsandzeni ili watsanganyihe no wananyao usiku wa leo hafanya hazi pvadzima. Ntsona haiba indji, ntsona we mashababi watsotsanganyiha pvadzima, wenda itifaki zinu wazirenga ambi wazifanyao. Yo nde furaha ndo niyo, na pvoke mashababi wontsi pia wadjundru pvadzima. Yo nde furaha nkuu mimi niyonao. Ho shababi wa Yamame, ho shababi wa mdji wa Mbadjani, usha waregeza ngwame, pia ngwazifanyao. Zo nde zinu ngotanga msore zindjili za hapa. Mongoni mwa suala Nane Rouge ngamwaniko courage, ka wandru maridjali ya kwa. Marahaba kwezi. Abo seri kaba mwedja no wananyasi ikao mdzima, harimwa wananyasi wale Itsandzeni, sha rimwambia nuke hakika. Karina ushinda usiku wa leo rimwambieni ye madzina wandru walo pvanu. Sha rimwambia nuke midji pia ngwao pvanu wontsi pia. Awa nge ngarisutsa ha mdzima, ha mdzima ili rihadisi pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakati unu riparisa mze wahatru al Ustadh Sule Mohamed Bwana ikao mongoni mwa madhwamana wa mdji unu. Awa nge Ustadh Sule, msikao nde madhwamana wa Hamahame, nane wakazi, nane wala notable yahe Komori. Awa nge fundi ridjo uzisa urionese ila furaha yaho mdji unu, e baina he madjavio mayili nano wana hanyu ikao ndo wafanyao hazi inu kwezi. E furaha yahatru ndo ukaya usiku wa leo usiku mtukufu. Ukaya ngarifanyao e hazi yahe shiwandza shahe madjilisi. Baada ya yapvo watukufu wahe Hamahame pia, haswa ndo wa nyuma mndro, wo shababi kamili wa nyuma mndro, waringaria, ro wa Dimadjuyu, ro wa Wela, ro wa Mwadja, ro wa Nyadubweni, ro wa Itsandzeni, ro wa Djambu, ro wa Ngole, ro wa Mdjihari, ro wa Mbatse, wanu pia ngwao pvanu. Apvo nge ngasina furaha nkuu, hauka handani, e hazi timu, kapvadjakosa mndru. Rirudi ngasina furaha, haukaya, e mvua kaidjadja yaribihanya. Eza ntsu zinu ngapvo mvua. Ka Mwenyezi Mungu arizilili yayo apvaha, ritimize hazi. Rirudi ngasina furaha ese matériel yatosha. Kapvatsi matériel ya hashaya, radondja malahoni rirenge matériel. Apvo ngeye, ngaripvosheleao wo wana wahe Hamahame marahaba mendji. Wo shababi wahe Hamahame, haswa ndo wahe nyuma mndro, ngariwapvoshelea marahaba. Mwenyezi Mungu ngudjo waletsa ze nyimuri, Mwenyezi Mungu awanike taufiki. Zinu ngozize ne midji yontsi pia. Wakati unu mze wahatru kwezi yambwe 5 mambo kaye shiwandza nge shisa. Rikandza ridjuwa harimwa zi hazi za hunu mdjini ikao ndo ridjo zigabilia pvasa, baada rilindia we lapitali bétonné watsi hale yapvo, nane bibliothèque ikao ndjia ndziani kwezi. E hazi ikao ndo ridjo igabilia pvaha hu bétonné ndayipvi kwezi? Apvaha ridjo gabili e lopitali. Yandi ridjo gabili apvaha. Hui, huite béton yahayo. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu arifungule unono, na mwishiliano, na mahaba, na mali indji, Mwenyezi Mungu aritsanganyise nia, rasi ro wa Lomanga, ro wa Hamahame, rike itifaki. Mwenyezi Mungu afungue mihadji mindji, wo mwaha unu, yende yarombeze dua harimwa Alkabati Sharifu. Be mihadji ngwa kumaso pashia, kantsi mfungaru, ne mfumne, ne mfumbili dja leo. Mwenyezi Mungu ngudjo djali, heze baraka za usiku wa leo. Wonrihe mihadji yapvo ba Mwenyezi Mungu yekana ndrongoo za mnene beya. Kutsodjo uribe harikasi no wandru wawo. Ambo se Hamadi ne mdo mna wala wazee wahatru ikao ndo wahima pvanu. Hahonesa ila furaha yahe mdji unu nano wananya wahe midji mbali na mbali. Monesi wa ila hazi ikao ndo rakaniyo kange dingo hise kubu. Tsi hale yapvo ngaridjo renga hazi ya saya. Rimwambiani ukaya pvo hari pvanu ngapvo wazee wahatru, hariparisa mzee wahatru, mongoni mwa wazee wahatru waho mdji wa Mdjihari. Rikandza kwezi urionese ila furaha na ula udzima waho mdji wa Bambadjani na Mdjihari kwezi. Ikao ndo yakasababisha kapvatsi mndru Mdjihari yalala usiku wa leo yalo harimwa mdji unu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ngarishukuriyao wo udzima wa Bambadjani na Mdjihari, ukaya wo udzima ikao le fundo lahawo lo tsi fundo la mfungua, la mndru hadjwandza tso fungua. Lo fundo ikao lifungwa ni Mungu, ha sababu ya ukaya si wadzima, heze nkuu, heze ntiti, epvo ngasi wona hama, ze ndrongoo zilo Bambadjani, izo ngizo Mdjihari, ze ndrongoo zilo Mdjihari, izo ngizo Bambadjani, na ngarishukuriyao uka ngaridjo kana mosontsi ze ndrongoo zinu zende yo kumeti, inshallah. Okay. Ambo se wa siku rakanu wapvafanyishiha muhadhara ikao ufanyiha harimwa mdji wa Mdjihari ya baina yaho mdji wa Bambadjani na Mdjihari, ikao kahendjeza ula wandzani wahao. Mongoni mwa wazee wahatru ikao wananyasi ikao wala ya harimwa mdji wa Dimadjuu, ikao ngwao pvanu ridjo handza riuzise mbapvi ila furaha ikao ndo mlo nayo, osoni mwe hazi inu ya leo baina hanyu no wananyanyu wa mdji wa Bambadjani. Tsi wo sauf mana wandru wa vraiment volonté sauf. Wasi, Wasi wantru warikao manga, wa mkanasi, ndo mwanashama wa Shabab Mlewa ya Farantsa. Ati dja vacances, dja fara baadhi ya ndjema swafi. Djivwa swafi. Marahaba. Ambo se haina mndru nguoneso ila furaha yahahe namna ikao ndo ihazi ikao ndo yendeleo. Apvo nge hakikatan wakati unu ngaridjo kauha, ba wakati unu wazengo namna monano ridera one mahala hwasatse. Wakati unu wala wakazi waho mdji wa Bambadjani hama nde namna monao. Wakati unu watsengele mbapvembeni ngwaonao. Ila namna ihazi ikao ndo yendelea. Ila namna wananya, wana hawo ikao ndo wafanyao hazi. Ila courage namna ihazi ikao ndo ifanyishihao. Wakati unu ngwarohao ha ushawiriana. Ili wade pvapvahanu, wakentsi waonese ila furaha yahao. Baada watsanganyiha, baada pvafanyishiha nyikutuzi ho mwandoni. Rimwambiani ukaya wakati unu, yengeni ngohila hazi nge yandiso kupva. Ngamonao enamna ikao ndo wandru wakantsi. Rimwambiani ukaya etarehi yaho mdji unu yandisa ha mwenje ikao wandisa rangu ndo mwaha 1991. Owakati unu baada omwenje wandjia harimwa mdji wa Bambadjani. Owakati wo kapvadjakaya goudron. Baada yapvo wende mbio kabisa ili watie goudron harimwa mdji wa Bambadjani. Ili waonese ila tartibu yahao. Ili waonese ila jitihadi yahao. Ila namna ikao wafanya. Rimwambiani ila hamasa. Na mwone ila courage ikao ndo iliyo harimwa wanazidjana wanu. Ye namna ikao ndo waonesao ila furaha yahao. Waonese omdjiso wahe hazi. Waonese ukaya hakikatan ngasi na ushindzi ukaya haka omdji unu rubetoni hama nde namna ikao ndo monao. Wanazidjana, wandru wa duhazi, hama nde namna ikao ndo walo na furaha baina yahao. Mndru djiriwa kabisa, mndru djiriwa kangwangali, mndru hisi ila roho ya wandzani, ila roho ya hazi. Ngamonao bwana Lasi, ikao ile mshezi de dhwamana wahe groupe ya pvili, hama nde namna ikao ndo monao. Rimwambiani ukaya wandru wala wanazidjana waho mdji wa Bambadjani, hama nde namna ikao ndo monao. Apvo sisi rimwambiani ila sababu yahe lekio linu enamna ikao ndo lifanyisha. Uke sababu ya hizi ndrongoo zinu. Wandzo waonese ushindzi harimwa wananya mbali na mbali. Ikao ndo walio harimwa ye groupe ya hula. Ikao ye makati yanu raha kwadjashinda watimizi pvanu pvahanu ikao ndo wakasa. Apvo se ngamnipva watsololo hula. Ikao mnipva hula ngwadjo uka humtia wontsi pia pvadzima. Ngamonao ye roho ya unanya, ye roho ya wandzani. Rimwambiani ukaya ngapvo wananyasi waho mdji wa Limadju harimwa le tengo linu. Ngapvo wananyasi waho mdji wa Wela. Ngapvo wananyasi waho mdji wa Djihani. Na midji mbali na mbali wa ukao wandzani no mdji unu. Hudhuria ili wandise wananyao harimwa ye hazi ikao ndo mionao yinu. Wala ndo wahe groupe ya hahu. Wakao hahunu hahonesa. Hawona wananyao wawambia uka ngedi ngoherisa ritariha. Nasi pvatsu ngaridjo timizia makati yanu apvanu. Wakati unu rimonesani wala wananyasi mashababi wahe ya mahame ikao wambisa wananyao usiku wa leo. Ngasi pvamwedja ne mwananyasi avuke ikao halawa harimwa mdji wa Limadju. Nao wadja kiasi ya magari mayili mararu, hwendjeza na tengwe djindji ikao lisihemidu. Rikandza riuzise ila furaha no udzima no wandzani wahanyu, no wananyanyu waho mdji wa Bambadjani usiku wa leo. Hakika usiku wa leo ngasina furaha. Ridjuha ne hazi yaho mdji wa Bambadjani. Sha inu tsi yaho mdji wa Bambadjani, sha inu yahatru si mashababi ya mahame. Uka wazee wahatru warilekezao shiwandza shahe madjilisi. Kuna djaili ye sontsi pia ridje rimwe madjilisi. Baada yapvo ridjuha ritowa ze juhudi, ridje rifanye ze hazi zaho mdji wa Bambadjani, hoka iyo tsi ya Bambadjani ayo she hazi sha iyo yahe Komori kamili. Owandzani wa Bambadjani na Mdjihari wende na Limadju wende daraja wakati unu pvapasuha pare, ikao ngaridjo monesani ila Limadju usiha harimwa mdji wa Bambadjani. Halafu rikandza riuse suala hosoni mwa omendeleo yaho midji yo mili. Epvanu leo handani mwaka ufanya hazi pvadzima, au ngapvo hazi za handani ikao mzifanya ebaina he mashababi yo mayili? Ebaina yahe question iyo, pvanu mdji wa Bambadjani na Limadju, unu mdji mdzima hoka yaka utsenga Limadju, wapvuha Bambadjani, yapvo rihundru owabaya hatru, no wababa hatru, harumwa uwandzani nda uno mdji wa Bambadjani, yapvo hatru, si mashababi riheya wapvaha ketsubidi, rambe karitsuka pvadzima ndasi no wananyasi. Sha, Ngasi pvadzima ndasi nawo. Rangu djana hata na leo ngarombo Mungu rike pvadzima ndasi na wananyasi. Marahaba, rimonesani mbapvi ye maoneo yaho wananyasi mashababi ikao walawa harimwa mdji wa Dimadju. Hahonesa uwandzani wahawo no wananyawo, ne djitihadi ya ufanya hazi pvadzima, ili waonese ila djitihadi. Rimonesani ila fikira yaho wananyasi walawa harimwa mdji wa Mdjihari. Nano mdji wa Ubwetsanze, nana Dimadju, ikao watsanganyiha ndawo no wananyawo usiku wa leo, ngamonao e roho ya uwandzani, ne roho ya ufanya hazi, ikao e hazi ngeni wahi sekubu, e hazi wakati unu ngeni wahi, isa ngendao na ukaza mbapvi hanu. Rimonesani ha mdzima, ha mdzima, e baina yahe midji ye namna ikao ndo yakantsi. Apvasa ngarimonesaoni ye namna ikao ndo ihazi ngeni ngohi ya pvuba baada ramonesani ye fikira yaho wazee, nane mashababi ikao walawa harimwa emidji mbali na mbali, wakati unu ngarionao hakikatan, e hazi kazi usiku wa leo, rakapvatsi mwananyasi ikao nge mbapvi hanu harimwa surtout wa Kamoroni, yatsuhudhuria harimwa ehazi usiku wa leo. Wakati unu riparisa baadhwi ya madhwamana harimwa emashababi ikao ndo walo pvanu, ngasina al-Ustadh Ali Bakari, nana fundi watru wa Kaswi ikao mongoni mwa wa Kizimbeni ikao ndo walo pvanu wendesao ehazi inu. Rikandza rionese ula uwandzani na ula udjamaa wa baina he midji iyo mili ne mashababi ya mfanyo hazi, e baina hanyu. Handani ngatsuishile mwananyasi, al-Ustadh Ali Bakari, tafadhali. Amana mengi, handani ngamshukuriyo wananyasi, Bambadjani, surtout mashababi, hazi hama nda ikao rika pvadzima zao. Sha amma rifanya ilo tuwe mana riho muhuke, tuwe tsusudia, tsusudia he magari. Sha mkuna mande namna hazi ikao rika hulindia, ikana torwa moha ku, hawa ka wandru kwadja kaudja namna ya utosha. Sha onda saa 12 wandru waidja, donc wandru harumwa saha na rusu, kiribe semara kwa wakati. Saa nda wandru si hazi. Kebunga handani ngartsi kurema na kamtira ya koza ya hazi mwaha hili, kebunga ile kukamu. Ngadjosubutira mbe uwandzani wa Dimadju na Bambadjani amboseye, okofana ne baina ya Bambadjani na mdji wa Satse. Na rikandza rionese ze fikira, ne mendeleo usoni no uwandzani harimwa emidji iyo mili, enga nyina fikira ngapvi ya baina. Isa baina ya Bambadjani na Dimadju surtout shababi, mana mndru isube sa hata mbe boni ngariona nayi. Mana ushababi Dimadju na Bambadjani, ani mndru iso ama dembe. Sababu ani, mana komba nungo ntika baina ya Bambadjani na Dimadju. So bana fikira, reze mvu, reze mali, sushida riona na kwezi. Marahaba kwezi. Wakati unu ngasi pvamwedja na bwana fundi watru wa Kaswi ikao, ede dhwamana hau de champion mu harimwa mdji unu ikao, mongoni mwa wandru wendesao ehazi inu. Fundi kwezi ya mweseri she maoneo ya Ustadh Ali Bakari. Rikandza rionese, mronese ila programu, e baina he mashababi ikao watsanganyiha pvanu wontsi pia. E namna ikao ndo wakati ya ukaya ngapvo wakaula wakavonda, ngapvo wakahunu tsena wakavonda, rionese mbapvi ni pvamwembi. Ze namna kaendelea, pvadja wananyasi wadja harumwa emidji ya Singiza wendji, Dimadju, Itsandzeni, Mwadja, Mnungu, Mdjihari, Wela, ngewe, Mwadja, hata Itsandzeni. Itsandzeni, hata midji ya Singiza wontsi pia, na Mwadja, ili wa Mbeni, wadja wa mika, tena harumwa ehazi inu. Nganda ndo tsoko sha marahaba, namna hazi yahenda, ukaina mndru ashuhudihane za hahe. Hazi sa yende, nga harumwa ilera wa nusu ritimize hazi. Wengeri shukuriya kwani zinu hamba izo kapvatsi tsindu ya koza, kapvatsi mala mamengeya. Naomba Mwenyezi Mungu ziyashize ni ha usalama salimini kamwe wa. Marahaba, ewa siye kauli wa djosuya wananyasi kauli wa lo Farantsa. E baina ya midji hama nda inu ikao si tsanganyiha pvadzima, hama nda nyi mlo Komori, mdjo wambiya ukaya, mdjo wa conseil, mwambe pvo ngeni kwezi. Ngamdjo kaya midji yo, hususwa maya, enyuma mngo ngapvo tsanganyifu wa mashababi ya nyuma mngo, watsanganyiha ngwa una shama shawo. Wewe wasiwana djo wanika ndo ujadidi wa udzima wahao ili midji ya nyuma mngo yendelee usoni, inshallah. Rikandza riuzise mbapvi mongoni mwa ze activités au yala mendeleo usoni ikao ndo mdji wa Bambadjani, ye makati yanu mwaha 2011 ikao ndo wendeleao nizo. Enga sina hazi ngapvi ikao baada he shiwandza shinu ngaridjo endelea nizo. Baada he shiwandza shinu, ngapvo lopitali lo hatru hunu, ngapvo bibliothèque lo hamba ni hula ifanywa hunu washondje, ngapvo projet ya terrain ifanywa hunu wafumana mdji, zende za activités actuellement zinu pvanu na mdji wa bazi. Marahaba kwezi, wakati unu ngasina pvamwedja na mdjomba hatru Mbaba Hiza. Rikahandza wakati unu rishiya ukaya bwana Wakasu harambiya ukaya ngapvo terrain idjo kafanywa no wafumana mdji. Na karishiya uka ntsaidi ngapvo mtsezo ikao ngo mdjini hunu wafumana mdji. E mtsezo uwo ngodjo kahenda namnadje, hau za habari ndifanyisha kwezi. Naam, o mtsezo wa wafumana mdji. Yo, ntsaidi kama fuka bensi, mu projet yahe terrain ya unu mdjini. Mwana mdru areke dhwamana kaya, ngena dumu, afanye terrain hii. Ha msaada wa wananyao walo pvondze, wabeha kumvula handani, na ye hazi, wao walo pvanu kwadja watse mihono, sha wao no kabati, ngena dumu rundu, kwa nani? Ngende mana, djao na. Marahaba kwezi. Wakati unu ngedingo hirisa rionesiwa la maoneo yahe madhwamana na wala wananyasi ikao wahudhuria pvanu, e baina yahe midji yontsi pia, ile ikao ndo rawahira waona, rarenge maoneo yahao harimwa idahazi e namna ikao ndo endelea.